أنحن الأنصار، أنحن الأنصار، أنحن الأنصار، أنصار لله. أنحن الأنصار، أنحن الأنصار، أنصار لله. أنحن الأنصار، أنصار لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وإمامنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه قد أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Вай къамаьл дар закатагахьа. Закат дукхагӀбараш тахан закат дала рузкъа доацаш бале а, бакъда дунен хӀама хувцалуш да, лакхара волча Дала шийна лайначоа рузкъа лу, мичара доагӀа ца ховш. Цудухьа из рузкъа шийга хьанийсдар, цхьабараш ба шоай рузкъа дола долаш, цунах закат дала дезий ца ховш. Цхьабараш ба закат дала дезилга ховш, из мел дала дезий, фу де дезий цунах ца ховш. Тахан закатагахьа чӀоагӀа закат цӀендаь, яздаь да бусалба дина шариӀат дувцаш долча жайнашкахьа. Бакъда вайна ховча, вай наха ховш болча метташкахьа, вайнаьха меттала, эрсий меттала яздаь дац заката болх, из дикка кхетарг болаш, цӀенбаь, язбаь бац. Цудухьа дӀаӀомадаьчоа, дӀалаьцачоа закат мишта дала деза, фу де деза, цунах ховргдолаш, бусалба наха эшаш да из, хӀана аьлча закат рукн я из, исламах рукн я из, ислам доакъоех дакъа да из. Ламаз, марха, хьажол, шахӀадат санна. Цудухьа цхьацца дола масъалаташ, цхьацца дола хаттараш, цхьацца йола темаш цу закатах кӀезига хало йолаш я, шийгахьа дукха разногласеш йолаш, Ӏаламнаха тайп-тайпара йийца я. Цудухьа из хар, закат болх хар, цунах лакхагӀдар, цунах чӀоагӀагӀдар, цунах лораде дезар хар бусалба сага важиб долаш долча хӀамаех да. Цудухьа закат масъалаташ вай цудухьа дувц вай уж, дукхагӀбараш закат дала дезаш ца хуле. Царех цу къовсам болча, Ӏаламнаьха къовсам болчарех вопросех вопрос я цу закат вопрос, декхар доаллаш хилча саго закат дала дезий аьнна. Масала, цхьавола саг хул декхар доаллаш. Декхар хьаийце, нахагара ахча хьаийце, цунах базар йой а, цунах ялат леладой а, цунах доахан леладой а, из декхар доаллаш, тӀаккха ший кара, ший доалахьа, ший бе доаллаш, из рузкъа долаш. Цунгахьа из тайп-тайпара дийцад Ӏаламнаха. Декхар сагага доаллаш хилча, вай тхьовра аьлар, закат Ӏодожар шурутӀех, Ӏодожар бехкамех да, закат Ӏодожац из цу сага бе доаллаш дола рузкъа бокъонца цун доалахьа ца хилча. Тамамул мулки оал цунах. То есть хьога долаш дола из рузкъа, из мал, из хьа бокъонца полностью хьа цунгахьа власть цун тӀа ца хилча. ХӀана аьлча наьха рузкъа хул цхьадар. Цхьадар хьога доацаш, хьогара дӀадаьккхе, хьа бе доацаш хул. То есть хьа цунгахьа хьа хьашт дар де йиш йоацаш. Цудухьа из вопрос, из декхар доаллаш хилча, Допустим, закат дӀадаллал ахча да сагага. Закат дӀадожал, 85 грамм дошо эццал ахча да цунга, масала. Е жа да цунга, 40-л тӀехьа устагӀа ба цунга. Е ялат даьккхад цо, закат дӀадаллал боарам болаш, 6 центнерал, ах центнерал дукхагӀа долаш, ялат даьккхад цо. Бакъда из ялат дӀадувча хана, из дӀаде семена эцаш, цунна тӀа из лаьтта оахаш, цига из чуэцаш, затраташ яьй цо, декхар даьккха нахагара. ТӀаккха цунах дала дезий цунна закат? То есть уж вопросаш сага декхар доаллаш хилча, закат дала деза, дезац. Закат ӀотӀадожа дожац. Из декхар лоархӀаргда, лоархӀаргдац. Цунгахьа Ӏаламнаха разногласие я, Ӏаламнаха цунгахьа башхало я цар аьнна даьдача къамаьлагахьа. Цудухьа из мулк кхоачаш цу сага доалахьа хилар. Цунна бе доазуш дола рузкъа цу сага кхоачаш доалахьа хиларах да, из рузкъа декхарах цӀена хилар а, аьннад дукхагӀболча Ӏаламнаха. Декхарах цӀена хилар. То есть цу сагага декхар доаллаш ца хилар. ХӀана аьлча шийга декхар доаллаш вола саг, из вӀаьхий хилац йоах цар. ХӀана аьлча мишта хул саг вӀаьхий, декхар доаллаш, наьха декхар долаш, дӀадала дезаш. Цудухьа из декхар лаьрхӀа-лаьрхӀа, нагахьа санна из декхар тӀера Ӏодаьккхача, цунна бе доазуш долча рузкъах из декхар тӀера Ӏодаьккхача, закат даллал юхе дусий нисаб, ший определённый боарам ма бий закат доагӀаш бар. Юхе дусий цунна закат дӀадаллал, цу тӀера закат даллал боарам юхе бусий цунга аьнна, из юхе ца бусаш хилча закат дала деза, нагахьа санна юхе бусе декхар тӀера Ӏодаьккха, юхе дисача хьалха ду цо закат аьнна, аьннад цхьаболаш болча Ӏаламнаха. Из декхар хила йиш я, допустим, укхунга нисаб да. Нисаб 20 динар лоархӀ ахчах. Ну, дошо ахча да из, 20 динар. Е 200 дирхӀам да, дото ахча. Ну, перевод дича, сомашта перевод дича, долларашта перевод дича, ховргда из, мел да из, тӀехьа дувцаргда вай цун боарам. Ну, нисаб да-кх из, нисаб, то есть закат ӀотӀадожаш бола боарам ба, эггара кӀезигагӀа бар 20 динар да. 20 динар ахча да укхунга. Бакъда из 20 динар нисаб, 20 динар наьха доал укхунга. ТӀаккха укхунна бе 20 динар ма доале, закат дала деза укхо, е 20 динар наьха декхар доал, из декхар доалар бахьанце закат дала дезац укхо. Е 20 динар да укхунга, бакъда укхунга 1 динар декхар доал. Из 1 динар тӀера дӀадаьккхача, юхе дисар 70 мара мича хул? 70 динарах уже закат дагӀац шариӀате. Цунах, цу 70 динарах закат дала деза укхо, дезац укхо. Иштта латташ я из вопрос. Цар аьннад, закат важиб дац, иштта декхар доаллаш хилча. Цу декхаро из декхар тӀера Ӏодаьккхача, е нисаб дӀадоаккхаш полностью, е нисаб эшадеш. Цо закат доагӀаш бола боарам эшабеш. Нисаб яхаш дола дош дагалоацаргда вай, хӀана аьлча леладеш аттагӀа да из, вайнаьха меттала да а дац из нисаб яхаш дола дош. Нисаб яхар фуй, шийгахьа закат доагӀаш бола боарам ба из рузкъах. Ахчах ший тайпара я, ялатах ший тайпара я, ялатах сомех ший тайпара я, доахах ший тайпара я, базарах ший тайпара я, нисаб яхаш бар боарам ба, закат даллал боарам хьахинначоа нисаб оал. Цул дукха дале а. ДукхагӀболча Ӏаламнаха аьннад, декхаро из нисаб хьал ца кхоачийташ юхе диса, рузкъа нисаб хьал ца кхоачаш долча декхаро, цу декхаро закат юхатох, закат дала дезац йоах. Закат дала дезац аьнна. Из аьннад дукхагӀболча Ӏаламнаха. МалагӀча рузкъангахьа? Из цар аьннад къайлагӀа долча рузкъангахьа. КъайлагӀа гучахьа хул рузкъа, дийкъад цар рузкъа, къайлагӀа гучахьа аьнна. КъайлагӀа дар да Ӏа киса дилла дӀалочкъаде йиш йолаш дар. КъайлагӀа да тӀоаргаца Ӏочудилла дӀадала йиш йолаш дар. КъайлагӀдар да шортта банка чуделла лаьттах дӀадолла йиш йолаш дар. КъайлагӀдар да цхьаннахьа сейфа чу къайла дӀадилла йиш йолаш дар, наха бӀарга ца беш дар. Цу рузкъагахьа нагахьа санна цу декхаро нисаб эшадеш, нисаб хьа ца хулийташ, цунга декхар доале, декхар тӀера дӀадаьлча нисаб ца хулаш декхар доале, цунгахьа закат дала дезац аьннад цар. КъайлагӀа доацар гучахь дола рузкъа малагӀа да? Гучахь дар да ара дӀадийна ялат. Из массанена бӀаргагуш да, дӀаводачоа ялат да, хьала этта латташ кӀа да, мукх ба, хьажкӀа я, кхыдар да. Сом ба, хурмаш я, кишмишкаш я. Царех из бӀаргагуш да наха. Царех дала деза, даже декхар доале а. Цу гучахь долча доахарна да, наха бӀаргагуш да, Ӏулаш да бӀаргагуш, наха бӀарга тӀа латташ. Из гучахь дола рузкъа да. Доаханеи хьайбаш, ялати гучахь долча рузкъах лоархӀ, дошув, дотув, ахчеи, базара леладеш дола хӀамеи, из къайлагӀа долча рузкъах лоархӀ. Цудухьа къайлагӀа долча рузкъагахьа закат дала дезац аьннад цар, нагахьа санна цунга декхар доале, из декхар тӀера дӀадаьккхача, нисаб хьа ца хуле, йихи дисача закат дала дезац аьнна. Из аьннараш ба Ӏаламнахах ӀатӀаъ ва, Сулайман бин Ясар яхар ва, Хьасан ва, НахаӀи ва, Ал-Лайс ва, Малик ва, Саври ва, АвзаӀи ва, Ахьмад ва, Хьанбал ва, Исхьакъ ва, Абу Савр ва, Абу Хьанифа ва, цу Абу Хьанифата асхьабаш ба. Цунна тӀехьа баьза Ӏаламнах. Цар къайлагӀа долча рузкъагахьа декхар доале, из декхар тӀера дӀадаьккхача, йихи дисар нисаб ца хуле, закат дала дезац аьннад цар. Духьалбаьннаб цунна дала деза аьнна РабиӀа, Хьаммад бин Сулаймани, имам ШафиӀи. Имам ШафиӀис дала деза аьннад. Цудухьа дуккхача наха хьалха хетташ яр из вопрос. Декхар долаш хилча закат дала дезий яхаш. Вай ШафиӀи мазхӀабах из дала дезаш доландаь, вай дала деза яхад из. ХӀана аьлча имам ШафиӀи декхар доаллар аьнна, бакъда имам ШафиӀи ше а шин тайпара дийцад из къамаьл. Хьалха Ӏиракъе волча хана цо дала дезац аьнна хиннад, цул тӀехьагӀа Египте дӀавахачул тӀехьагӀа цунах керда дош оал имам ШафиӀи, къаьнара дош оал Ӏиракъе аьнначох, керда дош оал Мисре аьнначох. Мисре дӀавахачул тӀехьагӀа из тӀаккха дала деза аьннад цо декхар доале, даже цу къайлагӀа долча рузкъах, ахчах, базара леладеш долча хӀамах, товарах дала деза закат аьнна. Декхар доале а дала деза аьнна. Бакъда хьажача дукхагӀбараш Ӏаламнах дала дезац яхаш ба. Цудухьа цар мненена тӀа а дийгӀа, цар мнени хьаийца, декхар доаллаш хилча, действительно, декхар доаллаш вола саг-м, из на самом деле къе саг ва. ХӀана аьлча къечул халагӀа да декхар. Къе хулачул халагӀа да декхар. Цхьаккха декхар ца доаллаш къе хилар аттагӀа да декхар доаллаш хилчул. Бакъда гучахь долаш долча рузкъагахьа дала деза аьннад цар. Ялатагахьеи, из а массане аьнна дац. Цхьаболчар цунгахьа дала дезац аьннад, цу гучахь долча рузкъагахьа. ХӀана аьлча, сенна дийкъад цар из, гучахь дарий, къайлагӀа дарий аьнна. Цар дийкъад, къеча наьха бӀарга тӀа латт цу доаханеи ялатанеи. ТӀаккха къеча наьха бӀарга тӀа латташ хилча, цунах закат чӀоагӀа хотталу. Цудухьа цунах дала деза аьннад цар. Из Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, из кхы а сенах ийцад цар хьа. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, закат гулде нах дӀабохийташ хиннаб. Закат гулде аьнна. Кхыча мехкашка, Мадинате йоацаш, кхыча городашка, кхыча мехкашка закат гулде нах дӀабохийташ хиннаб. Бусалба наьха доалахьа, бусалба нах бахаш, бусалба наьха доалахьа йолча мехкашка нах дӀабохийташ хиннаб, закат хьагулде аьнна. Асхьабаш. Пайхамар дӀаваьнначул тӀехьагӀа, صلى الله عليه وسلم, халифаш, Абу Бакр, رضي الله عنه, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали, дӀахо тӀехьа боагӀаш болча халифаша, цар нах дӀабохийташ хиннаб закат гулде аьнна. Цар фу деш хиннад? Уж хьажаш хиннаб, хьанга мел рузкъа да. Хьанга мел рузкъа да хьожаш хилча, уж сенга хьожаш хиннаб, уж хьожаш хиннаб ялатага, цо чуэцар долча. Цун доахамга, цо леладеш долча хьайбашка. Из гучахь дола рузкъа хиннад. Из тӀаккха царгара, уж ӀалаьрхӀа а лаьрхӀе, цунах ерал доагӀа хьогара закат аьнна, цар цу сагага дӀааьлча, цар хоатташ хиннад аьнна, декхар доалий хьога, декхар хьарчадий хьо аьнна, цар хоаттар аьнна, хьадена хӀама дац. Цар хоаттар аьнна. Цудухьа аьннад цар декхар доалаш волча сагага цу рузкъашкахь гучахь долча декхар доалар аьнна, закат доагӀа аьнна. Из да, из аьннараш ба, цу гучахь долаш долча рузкъашкахь закат дала деза, декхар доале аьннараш ба. Малика из аьннад, АвзаӀийс из аьннад, ШафиӀийс из аьннад, тхьовра хьалхагӀа, Ӏиракъе волча хана. Ахьмада из аьннад цхьан риваятагахь. Ахьмада тайп-тайпара дешаш да цунгахь. Бакъда Абу Хьанифатас а, цунна тӀехьа баьзачар а, цар йоах, гучахь дале а, рузкъаш гучахь долаш долча рузкъашкахьа, къайлагӀа долаш долча рузкъашкахьа, декхар доалаш хилча закат дала дезац йоах цо. ХӀана аьлча, сомаши, гаьна тӀа хьахулаш бола сомаши ялатагахь мара. Сомагахь, ялатагахь дала дезац йоах цо декхар доалаш хилча. Цунах царех дийца, Ибн Ӏаббаса, Ибн Ӏумара дийца дешаш да, цар Ибн Ӏаббаса аьлар йоах: «يخرج ما استدان على ثمرته ويزكي ما بقي». Цо ший декхар хьарча, ший декхар хьоашдаьр болаш болча сомах, цу декхарах доагӀар тӀера хьа а даьккха, юхе дисачох закат лургда цо. Ибн Ӏумара аьннад йоах: «يخرج ما استدان أو أنفق على ثمرته وأهله ويزكي ما بقي». Цо декхар а даьккха, ший дезалашта а сом хьакхебеш, цо дӀадахийта долаш дола хӀама тӀера хьа а даьккха, юхе дисачох закат лургда аьнна. Бакъда цхьаболаш болча Ӏаламнаха йоах, къаьстта хӀанз тӀехьа болаш болча Ӏаламнаха йоах, из рузкъа къайлагӀа дарий, гучагӀа дарий, аьнна, из декхар, из цхьа хадда хӀама дац из йоах. ХӀана аьлча тахан къайлагӀа дарий, рузкъа гучахь дарий, наоборот, доахан цхьаннахьа Ӏуллаш сага ца а хойтуш леладе йиш я, саго лоам хьалдига. Иштта цунна дий ца ховш, хӀанз ца ховш, Ӏуй дӀаоттабаьле, хьежа нах дӀаоттабаь. ТӀаккха къайлагӀа хулаш. Е тикашка латташ вола саг, товар дохкаш латташ вола саг, цунна дар къайлагӀа рузкъа ма лоархӀий, из массанена бӀаргагуш да, даггара йодаш торговля я, хьачуухаш нах ба, дӀаийдеш товар да, хьатӀакхухьаш товар да, Ӏайоссаш машинаш я, дӀакхухьаш машинаш я, из рузкъа гучахь рузкъа хиннад цунах хӀанз. КъайлагӀа рузкъа хиннадац цунах. Тхьовра зӀамига лавка йолаш, цу лавка чу хьалъелла, кхо-диъ барзкъа долаш, цхьа ши туп кӀада йолаш дар мо дац хӀанз товараш, йоккха супермаркеташ я, йоккхий тикаш я, бизнесмений дукха товар да, дукха лелаеш заводаш я, фабрикаш я, производство я, цудухьа, цунгахьа рузкъа къайлагӀа хилар, из тахан хьалха хиннача тайпара дац, цудухьа къайлагӀа, гучахь яха из декхар, из рузкъа декхар нийса дац йоах цар. Цудухьа шариӀат массахана а декхар доаллаш волча сагага, декхар доаллаш волча сагаца къахетаме долаш а, декхар доаллаш волча сага оагӀув хьаллоацаш а да шариӀатагахьа мел даьхка долаш дола аяташ, хьадисаш. ХӀана аьлча из къевалла да. Юхалург хӀама далар а, дувцаш, юхалург хӀама луш, дӀаэцаш вола саг а, цунна новкъостал де дезаш хилар а, цунна нагахьа санна из къевале, цунна декхар цо дуташ хилча, цо къинтӀера ваьнна дуташ хилча, из хилар а, аяташ а, хьадисаш а цунгахьа дукха даьхкад. Цудухьа из декхар доаллаш вола саг, цунна рузкъа гучахь дале а, къайлагӀа дале а, из декхар тӀера Ӏо а даьккха, юхе диса нагахьа санна нисаб ца хуле, цунах закат дала дезаш ца хилар, из хӀанз болча Ӏаламнаха дукхагӀчар лакхе лоархӀаш дола дош да из. Мишта хила деза из? Из декхар, нагахьа санна цо декхаро закат тӀера дӀадоаккхаш хилча сага. Тхьовра вай аьннача тайпара, е полностью нисаб дӀадоаккхаш хила деза из, допустим, хьога 20 динар да, из 20 динар декхар доаллаш ва хьо. Е из нисаб эшадеш хила деза из. Хьога 20 динар да, масала, хьога цу 1 динар доал, Е ах динар доал, хӀана аьлча ткъо хьалкхета чу кхачийцад цо из декхар дӀаделча. Иштта хила деза из, эггара хьалха из да. Е нагахьа санна цу сагага 30 динар дале, декхар 10 динар доал цунга. 10 динар тӀера дӀадаьккхача ткъо юхе ма дусий, ткъаьннегӀа уже из нисаб да, цунах закат доагӀа. Цудухьа 10 тӀера дӀа а даьккха, декхар дӀа а денна, цунах закат дӀадала деза цо юхе дисачарех. ТӀаккха из декхар тайп-тайпара хул, цхьадола декхар хул ха хьатӀакхаьча. ХӀана аьлча вайнаьха дар мо дац, ха йоацаш ма хулий вайнаьха декхар. Мичча хана хилча дӀалургда хьона аьле. Бакъда ха йилле хул дукха дола декхар. ДӀаязде хул. ХӀана аьлча лакхаволча Дала йоах Къуръан тӀа: «وإذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه». Оаш декхар хьоашдича, цхьа хаьдача ханага кхаччалца дӀаязделаш из. Декхар мел дӀаязде, ха мел я дӀаязде. Цудухьа цхьадола декхар хул ха хьатӀаэтта дӀадала дезаш. ТӀаккха цхьаболча Ӏаламнаха къоастам баьб цига. Ха хьатӀаэтта декхар лоархӀаргда, из доаллаш хилча закат цо, из тӀера дӀа а даьккха мара, юхе дисачоа мара лоархӀаргдац аьнна. Цхьаболчар аьннад, ха кхаьча яле, кхаьча еце декхар да из, хӀана аьлча саг вӀаьхий хилар хьахилац, цунга декхар доаллаш хилча, нагахьа санна из декхар тӀера дӀадаьккхача, цун рузкъа закат дала дезаш ца хуле, закат дала дезаш хуле лургда цо, дала дезаш ца хуле лургдац цо аьнна. Цудухьа декхар дукха болаш болча Ӏаламнаха аьннар фуд, декхар ха хьатӀакхаьча дале, кхаьча деце бе дац, декхар цунга доаллаш хилча, аьннад цар. Далил малагӀа да цу декхаро закат тӀера дӀадоаккх яхаш аьнна болаш болча Ӏаламнаьха далил малагӀа да цар, фу основани малагӀа йолаш аьннад цар из, бух малагӀа болаш аьннад цар из. Ас-Саиб бин Язид яхачо йоах: «سمعت عثمان بن عفان رضي الله عنه», Ӏаффана воӀ Ӏусмана из оалаш хезар сона, йоах: «هذا شهر زكاتكم، فمن كان عليه دين فليؤده حتى تخرجوا زكاة أموالكم». Ӏусмана из аьлар, йоах, رضي الله عنه: «Ер оаш закат дӀадала дезаш бола шун закат важиб хулаш дола бутт ба ер. Декхар доаллаш волча саго из закат дӀалулда, из декхар дӀалулда. ХӀана аьлча, юхе дисача шоай рузкъанах оаш закат дӀалургдолаш. Шоай рузкъанах оаш закат дӀалургдолаш». Значит, цо декхар хьалхадаккха йоах. «هذا شهر زكاتكم», ер оаш закат телаш бола бутт ба. «فمن كان عليه دين فليؤده». Декхар доаллаш волча саго из декхар дӀалулда. «حتى تخرجوا زكاة أموالكم», юхе дисача шоай рузкъанах, уже наьха доацаш долча, шоай доалахьа долча рузкъанах оаш закат дӀалургдолаш. Цо хьахайт тӀаккха декхар хьалхадаккха дезалга е, декхар юкъера дӀа а даьккха мара закат дала ца дезалга е. Малика из дийцад, из хьадис кӀезига кхыча тайпара: «من كان عليه دين فليقض دينه». Декхар доаллаш волча саго ший декхар дӀалулда. «وليزك بقية ماله», юхе дисача ший рузкъанах закат лулда цо. ТӀаккха цо хадда хьахайт, юхе дисача рузкъанах мара, юхе дисача рузкъанах мара закат дала ца дезалга хьахайт цо. Малика из дийцад, ШафиӀийс дийцад, из хьадис сахьихь долаш хьадис да из. Из къамаьл Ӏусмана, رضي الله عنه, даьд Элчан минбара тӀа латташ, صلى الله عليه وسلم. Ӏусман халиф волча хана, Элча лаьтта минбар, صلى الله عليه وسلم, Элчан маьждиге, صلى الله عليه وسلم, цу тӀа латташ, асхьабаш цунга ла а дугӀаш, берригаш асхьабаш цунга ла а дугӀаш, цо даь къамаьл да, Ӏусмана даь къамаьл да из, цхьанне цунна инкарло даь дац. Инкарло даь дац яхар фу яхар да, против выступить даь дац яхар да. Духьал къамаьл даь дац яхар да. Значит, асхьабаш берригаш а, цар Ӏадат фу хиннад, нагахьа санна шоашта Элчангара, صلى الله عليه وسلم, кхыдар ховш дале. Закат доалле, декхар доалле, ца доалле, закат дала дезалга ховш уж хиннабаларе, уж дала деза аьнна хеташ хиннабаларе, уж Ӏеббацар цхьацца оалаш цунга. ХӀана аьлча, Элчан асхьабаш, رضي الله عنهم, Даьла раьза хилва царна, уж цу дина чӀоагӀа из ди лорадеш, цу дина тӀа ревность йолаш, цу дина хӀама эша ца долийташ, цу дина хӀама харц ца доалийташ, дина хӀама чӀоагӀа лоаттадеш, Элчано лелабаьннай-кх, صلى الله عليه وسلم, цо леладаьча тайпара из дин леладайта гӀерташ, цар шоашта духьал долаш дола хӀама ховш хилча дӀаоалаш хиннад. Бакъда цу дешаца цхьаккха саг духьал ваьнна вац асхьабаш. Цудухьа цар барт бича санна лоархӀаш да из. Декхар дӀадала дезаш хилча, декхар дӀа а денна, тӀаккха мара закат дала ца дезаш. ЦаӀ из да далил. ШоллагӀа далил да закат, Элчано, صلى الله عليه وسلم, закат важиб да аьле дӀаала царга. СагӀа важиб даьд Дала цар рузкъашта тӀа. تؤخذ من أغنيائهم وترد إلى فقرائهم. БӀаьхийча нахагара хьаэцаш, къеча нахага дӀа а луш, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. То есть бӀаьхийча нахагара мара доаккхац закат хьа. БӀаьхийча нахагара мара эцац закат хьа. Саг вӀаьхий веце, вӀаьхий хургвий из, 20 динар мара цунга ахча ца хилча, 20 динар декхар доаллаш цунга хилча, из вӀаьхий вац, из къе саг ва. Из юхе дисса 20 динар лораде дезаш ва из, из эшалой тӀаккха. Кхы хала ма дий цунна. Юха из 20 динар дӀадала дезаш ва из. Цудухьа закат бӀаьхийча нахагара мара ца доагӀаш хилар шоллагӀа хьаькъале далил, из далил да цунгахь. ХӀана аьлча Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم, Абу ХӀурайрас дийцача хьадисагахьа: إنما الصدقة عن ظهر غنى. إنما الصدقة عن ظهر غنى. СагӀа хьано дала деза? ВӀаьхий волча саго мара дала деза, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха вӀаьхий хулац из декхар доаллаш вола саг. Тхьовра вай аьннача тайпара, из декхар доаллаш вола саг, из 20 динар бе доале, из декхар цунга доаллаш хилча, из ха хьатӀаэттача, из 20 динар цунна бе доаллаш, шортига из хьа а вена, цу декхар доаллаш волча саго дӀадахьа йиш йолаш да из, хьада са 20 динар аьнна. Ха хьатӀаэттаре, хьа а вена, 20 динар хьада аьнна, дӀадеха йиш йолаш ва из. ХӀанз-м 20 бе доале, миллион бе доале, из хьадаккха вӀаштӀехьадалац цхьаболчар. Но нагахьа санна бусалба дин хилча, бусалба дино наьха хьакъ чӀоагӀа лораду. Бусалба дин хилча, шариӀат хилча, из декхар доаллаш вола саг декхар ха хьатӀаэттача, дӀа а ваха къадийга аргдар цо: со хьанехкага декхар доал. 20 динар доал са. Хьавехаргва къадис декхар доаллаш вола саг. Нагахьа санна хьавоагӀе, ше хьавоагӀаргва, ца воагӀе, низагӀа воалавергва из хьа. Хьа а воалаваь, аргда декхар дӀале аьнна. Декхар дӀадала хӀама дац цо оале, цун мел йолаш йола имущество, цун мел долаш дола рузкъа опечатать дергда. Опечатать даь, оценить дергда. Оценить даь, нагахьа санна цун рузкъа дӀадехкача, из декхар дӀадалал хуле, из рузкъа дӀа а дехка, декхар дӀалургда, совдаьннар укхунна дутаргда. Нагахьа санна из декхар дӀадалал ца хуле, мел да хьажа, декхар доаккхараш мел да хьажа, пропорционально дӀадекъаргда цун рузкъа. Допустим, цхьанне 100 доал, вокхунна 10 доал. ТӀаккха деррига рузкъа 110 дакъа даь, 100 дакъа цхьаннена дӀалургда, кӀезигагӀа дале а цун декхарал 10 дакъа цхьаннена дӀалургда. Иштта да бусалба ди, сага рузкъа лорадеш, сага рузкъа доацадеш. Бакъда тахан иштта доацача хана, тахан ший декхар дӀа а дихье, сага декхар дӀа а ца луш, цунга бала бахьаш, иштта леладу, хӀана аьлча тахан яц, рычаг яц из декхар цунга хьадаккха. Нагахьа санна хьо суде гӀолла кхычахьа да даккха воалле, дукха зе хургда хьона, из хьо де воалле. Сага хьо низ бе воалле, тӀаккха сага низ баьб аьнна, тӀаккха хьа декхар долда хьа, тӀаккха сага из довна гӀоргва хьо. А бусалба дино уж хӀамаш хьахилийтац. Цудухьа саго хӀама де ца дезаш, цо дӀаала мара дезац, ваха къадига дӀадаккха мара везац из. Бусалба дино Ӏаьдало ше, бусалба дина Ӏаьдало ше хьаду, цига де дезар сага нийсхо ю цар, хьаде дезаш дола хӀама хьаду цар цунах. Из вай дийца бехкам бар сага рузкъагахьа закат дӀадала дезаш волча сага рузкъагахьа из рузкъа декхарах цӀена хилар. Цхьаькха шарт да закат ӀотӀадожадеш. Из услови ца хилча закат ӀотӀа ца дожаш. Фуд из? Из рузкъа сагага долаш шу далар да из. Допустим, ахча кхаьчад хьога, закат дӀадалал, 100 динар кхаьчад хьога. Из хьога 100 динар кхаьчад шахӀр Мухьаррам бетта, цу шахӀр, цу бетта 1 числа. Из 100 динар хьога хьа ма кхаьччинге, из нагахьа санна хьога Цхьа определённый наькъашца дӀакхаьча деце, цу 100 динар из хьога хьакхаьчача дийнахьа денз цхьа шу дӀадолалу, сразу дала деза цхьа закат дӀа, нийсса шу даьлча, цхьа шу дӀа а даьнна, шоллагӀча шера мухьаррам бутт хьахилча мара дала деза цхьа из. Шу далар. Из закат да, из иштта да, из шу далар, ялат доацачунгахьа, гаьна тӀара сом боацачунгахьа, моз доацачунгахьа, моз дала деза аьнна долаш долча мазхӀабагахьа. Моз дала деза аьнна долаш долча мазхӀабагахьа. Малики мазхӀабагахьа. Лаьттара хьадоаккхаш йолча, приискера хьадоаккхаш долча полезные ископаемые дошо доту цунгахьа, ганз корийча сага цу ганзагахьа мел доацача, юхе мел дисача укхазагахьа шу дала дезаш да. Масала, доахан жай хьадале, шу дала дезаш да. Нагахьа санна базар лелаеш хьавале, шу дала дезаш да. Ахча дале, ахчана шу дала дезаш да. А ераш ялат, из ялат кхаьча ма кхаьччинге дала деза. وآتوا حقه يوم حصاده. Из ялат чуэцача хана. Цхьайола моттигаш я ялат шера шозза дӀадувш. Шозза дӀадувш дале, шозза дала деза цар шера. Цхьайола моттиг я кхозза дӀадувш, ну, тайп-тайпара ялат кхозза дӀадувш. Кхозза дӀадувш дале, кхозза дала деза цар шера. ХӀана аьлча хьа ма кхаьччинге дӀа а дийна, хьа а хинна, из кхаьча-кхаьча чуийцаш дӀадала дезаш да цунах закат. СомагӀа иштта да, цхьабола сом ба постоянно хьахулаш, допустим, бананаш. Уж цкъа хьа а хиле дӀайоалаш яц. Хьахулаш, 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 хьахулаш. Допустим, царгахьа закат дала деза аьнна вай оале, цунгахьа закат из хьа ма хиллинге дала дезаш да, из шера хьежа везаш дац. Моз, иштта да, нагахьа санна закат дала деза аьнна вай оале, мозал закат дала деза аьнна вай оале, имам ШафиӀий мазхӀабагӀа дац цунгахьа закат. Дала деза аьнна оале, нагахьа санна нисаб хилла Ӏа моз хьадаьккха дале, хьа ма даьккхинге моз цхьаволчар цкъа доаккх, цхьаволчар шозза доаккх, цхьаволчар кхозза доаккх. Ну, дӀай бӀайха мехкаш бале кхы а дукха доаккх хургда цар. Цар хьа ма даьккхинге дала деза, цкъа хьадаьккхача партех цунах доагӀаш дола закат дӀадала деза цар. Юхе дисача рузкъашкахьа закат шу даьча мара дала дезац, из сенах хов. Цунах, цун основани, цун далил хьадис да. Ибн Ӏумара дийцар, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم: لا زكاة في مال حتى يحول عليه الحول. Рузкъагахьа закат дагӀац, цу тӀа шу даллалца, аьнна. Из хьадис дийцад Даракъутнис. Даракъутнис дийцад, хьадис бакъда, хьадис даӀиф да, слабый да. Цунца хьукам де йиш йоацаш. Бакъда цхьаькха дийцад из хьадис, из дийцад Абу Даудас. Ӏалигара дийцад, رضي الله عنه, из хьадис, бакъда из хьасан да, из чӀоагӀа да, слабый долчул чӀоагӀа да из, но сахьихь долча хьатӀакхоачаш дац из. Бакъда из хьадис хилча, тхьовра Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, асхьабаш, уж халифаш болча хана, цу халифаш из шу даллалца закат хьадоаккхаш ца хинналга ховш да. Из дӀадаьржа да, массанена ховш да. Из асхьабаш, رضي الله عنهم, хулафааш, цу Элчан халифаш, رضي الله عنهم, цар, Даьла раьза хилва, цар закат шера цкъаза мара вахийташ хиннавац, закат хьагулде саӀи дӀа. Шера цкъа мара. Цудухьа цунах хьахов, шера цкъа мара дала ца дезалга цу рузкъангахьа. Бакъда цар из иштта дергдацар нагахьа санна, из шозза дакъа деза дале, шозза бохийтаргбар цар, цар цкъа мара бохийташ хиннабац, цкъа дӀа а бахийте, закат шера цкъа хьагулдеш хиннад. ХӀанз вай доладергда закат сенах мел дала деза. Эггара хьалха закат дувцача хана, Ӏаламнаха закат дувцача хана, цу Ӏаламнаха эггара хьалха Ӏохьоахадераш доахан да. Цу доахана юкъе цар эггара хьалха хьоахаяр инкалаш я. ХӀана аьлча, уж сенна хьоахаяьй цар, инкалаш сенна хьоахаеш хиннай хьалха, инкалаш хьоахаеш хиннай, эггара дукхагӀа дола рузкъа Ӏарбий, Аравийский полуострове, Ӏарбий ах гӀайрен тӀа. Эггара дукхагӀа леладеш дола рузкъа, цар эггара чӀоагӀа лоархӀаш дола рузкъа инкалаш хиннай. ХӀана аьлча цу инкалашкахьа дукха пайда хиннаб царна. Уж инкалаш ювцаш, аяташ даьхкад, Къуръан аяташ: «أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت». Инкалашка хьажаций уж, мишта тамашийна кхеллай уж Дала. ХӀана аьлча царгахьа дукха беркат да, инкалашкахьа. Царгахьа шура я, царгахьа дулх да, Царгахьа тха да, царгахьа цар мухьаш дӀа-хьа кхухьаш, уж лелаю уж инкалаш. Царгахьа цар болх бу лаьтта оахар, кхыдар деш, лелаеш хиннай уж. Цудухьа цу хий кхухьаш, цудухьа хий дехкаш, орошать деш, дукха лелаеш хиннай уж. Цу инкалашкахьа дукха пайда боландаь, уж выносливый хиннай уж чӀоагӀа. ХӀана аьлча дукха хӀама ца дезаш, прихотливый йоацаш, кӀезигача хӀамах кхоачам беш, хий ца молаш дукха ха йоаккхаш. Иштта уж йоландаь, царна эггара дукха дезаш дола рузкъа инкалаш хиннай, цигахьа инкалашкара Ӏоболалу уж. Ну, вай инкалаш лелаец, вай инкалаш яц бакъда, хьанна хов инкалаш лелае вай долалой цхьан хана. Цудухьа инкалий закат да эггара хьалхардар. Хьайбашха вай хьалха дийцача тайпара закат дала дезаш дола хьайбаш дац, Ӏаламнаха барт тоабаь долаш долча хӀаман тӀехьа, инкалаши, доахани, гамаши цу чу йоагӀа, жайи, гезари цу чу йоагӀа. Кхо тайпа мара дац шийгахьа закат дала дезаш дола рузкъа. Инкалашкахьа закат дала дезац пхи инкал хьатӀакхаччалца. Пхи инкал саг еце, допустим, йиъ инкал я сага, цунгахьа закат дала дезаш вац из. Пхи инкал яле, закат уже дала дезаш ва из. ХӀана аьлча пхи инкал хилар уже вӀаьхий лоархӀаш хиннад цар. Пхи инкалгахьа фу яла еза цо? Цхьа инкал яла езац. Пхи инкал цунна яле, цхьа устагӀа бала беза цо. Цу пхи инкала тӀера цхьа устагӀа бала беза цо. Цу инкалашта тӀера луш бола устагӀа, жена тӀера луш бола устагӀа малагӀа ба аьлча, из жадаӀа оалаш бола устагӀа ба из. УстагӀа бале шу даьнна я, газа яле ши шу даьнна я. УстагӀа бале шу даьнна я, газа яле ши шу даьнна я. Ну, Хьанбали мазхӀабах ялх бутт баьнна бале а могаш да цар. Вукху ШафиӀий мазхӀаб доацачар газа цхьа шу даьнна дале а могаш да цар. Бакъда имам ШафиӀий мазхӀабах цу инкалашта тӀера луш бола устагӀа шу даьнна хила беза, газа ши шу даьнна хила еза. ХӀана аьлча Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: «ليس فيما دون خمس ذود صدقة». Пхи инкал кӀезигагӀа долча Ӏулагахьа, инкалий Ӏула, завд, пхи инкал кӀезигагӀа долча инкалий Ӏулагахьа закат дац, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из хьадис Бухарис, Муслима дийца хьадис да. وفيها, цу пхи инкалгахьа شاة, цу пхи инкалгахьа цхьа устагӀа бала беза. Пхеннегара ялх яле а цхьа устагӀа бала беза, ворхӀ яле а цхьа устагӀа бала беза, бархӀ яле а цхьа устагӀа бала беза, ийс яле а цхьа устагӀа бала беза. Иттанега хьалкхаьчача уже шиъ бала беза. ХӀана аьлча юхедисар цу юкъедараш гешт деш да. Иттанегара пхийттанега кхаччалца ши устагӀа ба, 15 хьалкхаьчача кхо устагӀа бала беза. Пхийттанега. Пхийттанегара ткъаьннега кхаччалца уж кхо устагӀа ба, ткъаьннега хьалкхаьчача биъ устагӀа бала беза. Ткъаьннегара ткъаь пхеннега кхаччалца из биъ устагӀа ба, бакъда ткъаь пхи инкал хьатӀаьлча уже инкал яла еза цунгахьа. А инкалаш тайп-тайпара хул, зӀамига, йоккха. Ткъаь пхи инкалгахьа йоккха инкал яла езац цунна, бинту махад оал цунах. Бинту махад яхар малагӀа я аьлча, кхал инкал я из, цхьа шу даьнна, шоллагӀча шера чуенна. Из яла еза цо. Ткъаь пхеннегара, ткъаь ялханнегара шовзткъаь пхеннега кхаччалца йолаш йолча инкалех бинту лабун яла еза цо. Бинту лабун малагӀа оал? Из кхал инкалах оал, из ши шу даьнна яле, кхоалагӀча шера чуенна. Значит, ткъаь ялханнегара шовзткъаь пхеннега кхаччалца бинту лабун цхьа инкал, кхал инкал яла еза цо ши шу даьнна. Шовзткъаь ялханнегара кховзткъанега кхаччалца хьикъат яхаш йола инкал яла еза цо. Хьикъат яхар кхал инкал я, кхо шу даьнна диълагӀча шера чуенна. Кховзткъаь цхьаннегара дӀадолавенна, кховзткъаь пхийттанега кхаччалца жадаӀа яла еза цо, диъ шу даьнна пхелагӀча шера чуеннар я из. Кховзткъаь ялхайттанегара дӀаволавенна, дезткъаь иттанега кхаччалца ши бинту лабун яла еза цо, то есть ши кхал инкал яла еза цо, ши шу даьнна кхоалагӀча шера чуенна. Дезткъаь цхьайттанегара дӀаволавенна, бӀаь ткъаьннега кхаччалца ши хьикъат яла еза цо. Из хьикъат малагӀа я аьлча, кхо шу даьнна диълагӀча шера чуеннар я из. Ши хьикъат яла еза цо. БӀаь ткъаь цхьаннегара дӀаволавенна, бӀаь ткъаь ийсанега кхаччалца кхо бинту лабун яла еза цо, Ши шу даьнна, кхо инкал яла еза цо. Цул тӀехьагӀа 130 негара дӀакхаьчача, 130 негара денз хьа кхы дӀахо уж дӀаяле, хӀара 40 негахьа бинт лабун луш, хӀара 50 негахьа хьикъат луш. То есть уже по 40 екъаш, екъалой по 40 екъаргья цо уж, по 50 екъалой по 50 екъаргья цо уж. Царга хӀара 40 негахьа бинт лабун луш, хӀара 50 негахьа, хӀара 50 негахьа, из хьикъат луш, иштта яла еза цо уж. Из закат иштта уж яла езалга сенах хов? Иштта яла езалга хов Абу Бакр Сиддикъ, رضي الله عنه, Анаса дийца хьадис да, Бахрайне цо Анас дӀавахийтача хана, цигача заката тӀаоттаваь цо дӀавахийтача хана, Абу Бакр Сиддикъ, رضي الله عنه, каьхат яздаьд Анасага. Цо яздаьд: بسم الله الرحمن الرحيم. هذه فريضة الصدقة التي فرضها رسول الله صلى الله عليه وسلم على المسلمين والتي أمر الله بها رسوله. Ер аз хьога дӀаяздеш дола каьхат, укх тӀа яздаьр закат да, сагӀа да, Элчано, صلى الله عليه وسلم, бусалба наха Ӏаддилла, парз даь Ӏаддилла долаш дола сагӀа да из, йоах цо, цо ше яздаьча каьхатагахь. والتي أمر الله بها رسوله. Из сагӀа да лакха волча Дала ший Элчанна амар даь, ер хьаэцалахь бусалба нахагара, бӀаьхийча нахагара, къеча нахагара дӀалургдолаш, ер хьаэцалахь аьнна, цо тӀадилла долаш дола сагӀа да из. Цунгахь йоах цо: في كل 24 فما دون ذلك، فما دونها الغنم. 24 инкал, 24 инкали, кхы кӀезигагӀа йолаш йола инкалаши, царгахьа жа тела деза, йоах. Мишта тела деза? في كل خمس شاة. ХӀара пхе инкалгахьа цхьа устагӀа луш. 24 яле, 24-ел кӀезигагӀа яле, царгахьа жа дала деза, йоах. ХӀара пхе инкалгахьа цхьа устагӀа луш. فإذا بلغت 25 إلى 35. 25-ге тӀа уж хьалтӀайоале, 25 хуле, кхы дукха хуле, 35-ге кхаччалца. ففيها بنت مخاض أنثى. Царгахьа кхал инкал яла еза, цхьа шу даьнна йолаш йола бинт махад. فإذا لم تكن فابن لبون ذكر. Нагахьа санна кхал инкал ца хуле шу даьнна, ши шу даьнна маӀа инкал яла мегаргья цунгахьа. فإذا بلغت 36, 36-ге уж кхаьчача, إلى 45, 45-ге кхаччалца, ففيها بنت لبون أنثى, царгахьа ши шу даьнна бинт лабун яла еза, кхал инкал яла еза ши шу даьнна. فإذا بلغت 46, 46-ге уж кхоаче, إلى 60, 60-ге кхаччалца, ففيها حقة طروقة الجمل. Из же шийна маӀа инкал юхе йоагӀаш йола, хьикъат яхаш йола инкал яла еза, кхо шу даьнна диълагӀча шера инкал яла еза, йоах. فإذا بلغت 61 إلى 75. 61-гара денз хьа 65-ге кхаччалца уж, ففيها جذعة. Цунгахьа жазаӀат яла еза, йоах, из диъ шу даьнна пхелагӀча шера инкал я. فإذا بلغت 76, 76-ге уж кхоаче, إلى 90, 90-ге кхаччалца, ففيها بنتا لبون, царгахьа ши шу даьнна ши кхал инкал яла еза, йоах. فإذا بلغت 91 إلى 120, 101-ге уж кхоаче, 120-ге кхаччалца, ففيها حقتان طروقتا الجمل. Царгахьа ши хьикъат яла еза, йоах, диъ шу даьнна пхелагӀча шера. Кхо шу даьнна диълагӀча шера. فإذا زادت على 120, 120-ел сов йоале, ففي كل 40 بنت لبون. ХӀара 40-гахьа цхьа бинт лабун лургья Ӏа, ши шу даьнна инкал. وفي كل 50, хӀара 50-гахьа حقة. Хьикъат лургья Ӏа, кхо шу даьнна инкал, кхо шу даьнна инкал лургья Ӏа, кхал инкал. ومن لم يكن عنده إلا أربع, йиъ инкал мара сагага еце, цун доалахьа йолаш, فليس فيها صدقة, цунгахьа закат дагӀац хьона, йоах цу каьхатагахьа. إلا أن يشاء ربها, саго ший безам болаш, ший ле а лайна цо дӀа ца лой, сагӀа дала дезаш дац цунна тӀера. ТӀаккха дийцад цо жа, цу каьхата тӀа яздаьд: وفي صدقة الغنم في سائمتها. Жегахь цар закат, дажаш долча жегахь. ХӀана аьлча вай аьлар, дажаш долча жегахь, из Малики мазхӀаб мел доацар кхыча мазхӀабагахьа дажаш хила, Малики мазхӀабагахьа дажаш деце, шу дохкаш дале а дала дезаш дар из. إذا كانت 40 إلى 120، 40-га кхаьчача уж устагӀаш, 120-га кхаччалца, царгахьа شاة цхьа устагӀа бала беза жега. فإذا زادت على 120, 120-л совбоале, цаӀ совбоале, 121 хуле, إلى 200, 200-га кхаччалца, ففيها شاتان, царгахьа ши устагӀа бала беза. فإذا زادت على 200 إلى 300, 200-л совбаьнна, 300-га кхаччалца из хуле, царгахьа кхо устагӀа бала беза. فإذا زادت على 200, 200-л из, على 300, 300-л из тӀехбоале, ففي كل 100 شاة, хӀара 100 устагӀагахьа цхьацца устагӀа бала беза. 300-л дукха жа хуле, хӀара 100-ех цхьацца устагӀа бала безаш хул. فإذا كانت, тӀаккха цу каьхата тӀа язду, فإذا كانت سائمة الرجل, цу къонахчун дажаш дола жа, доахан жа, ناقصة من 40, жа, ناقصة من 40 شاة, 40 устагӀал кӀезига хуле, واحدة, цаӀ кӀезига хинна, فليس فيها صدقة إلا أن يشاء ربها, 40-л кӀезига бале, 40-л кӀезига болча устагӀа цхьаккха закат дала дезац, царгахьа сагӀа дац, нагахьа санна цо даз ле а лайна ше дӀа ца лой, йоах. ТӀаккха яздаьд цу каьхата тӀа: ولا يجمع بين مفرق, къаьста долаш дар вӀашагӀтохаргдац. Масала, 100-га кхаччалца цхьа устагӀа мара ма чип, шин саго аьннад, шин воша: давай, вӀашагӀтоха вай ераш, 50 цхьанне ба, 50 цхьанне ба. 50, 120-га кхаччалца. 50 цхьанне ба, 50 цхьанне ба. Цхьанне устагӀа бала беза, вокхун устагӀа бала беза. ВӀашагӀтехача хилац уж 100 мара. 100-гахьа цхьа устагӀа мара бац. Давай, цаӀ мара бала беза боацача шинне вӀашагӀтохий вар, аьннад, из вӀашагӀтоха мегаргдац, йоах. ХӀана аьлча закат кӀезига даккха, кӀезига дар духьа. Къоастаде мегаргдац, закат кӀезига дар духьа. ХӀана аьлча къоастадича, допустим, шин сага жа да леладеш. Допустим, 80 устагӀа ба цар. 80 устагӀа бац цар, 70 устагӀа ба цар. Цу 70 устагӀага цхьа устагӀа бала ма безий цар. Цар къоастадича, 25, 25 болаш, царгахьа уже закат дац. Закат дала деза доацаш, давай, дӀа-хьа къоастаде вай ераш, аьнна аргдац. С самого начала уж къаьста хинна деце. Цудухьа йоах, цу каьхата тӀа йоах Абу Бакра яздаьча: ولا يجمع بين مفرق ولا يفرق بين مجتمع. ВӀашагӀтеха цхьана хиннараш къоастадергдац, закат кӀезигагӀа далийта. Къаьст-къаьста хиннараш вӀашагӀтохаргдац, закат кӀезигагӀа хилийта. وما كان من خليطين, тӀаккха уж общий жа леладеш болча наха, вӀашагӀъийда жа леладеш болча наха, цар цхьан саго луш санна закат дӀалургда цар, فإنها يتراجعان بينهما بالسوية, тӀаккха цу пропорционально дӀа-хьа декъаргба цар из устагӀа. Допустим, 25, 25 бале, цунна цхьа устагӀа цар из деш, ах цхьа устагӀа цхьанне, ах устагӀа цхьанне, иштта дӀа-хьа лургба цар. ولا يخرج في الصدقة هرمة, къаьна, къабенна бала боалаш бар бала йиш яц, ولا ذات عوار, бӀарг байна бар бала йиш яц, ولا تيس إلا أن يشاء المتصدق, бож яла йиш яц, нагахьа санна цунна из дӀаэцаш волча саго цо мегаргья аьнна, цо оале, нагахьа санна цунгахьа пайда болаш, кхыча наха пайда болаш ца хуле. Иштта да инкалашкахьеи жегахьеи долаш дола закат. Веза хинна волча Дала вайна ца ховш дола хӀама Ӏомадолда вайна шариӀатах, вай закат лургдолаш, закат дала дезаш дукха нах бӀаьхий болаш, Дала беркат долда. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.